Ask Wizen. Динамит дымдалып қалған оқсайды. Өлдірлер десе. Керім, бер тұр алыш. Aha. Алардым не аласын? Үй салам. Үй салғы түнтім әлі. Мен бұларда қалу ол. Керек етет. Мен жоқта қыздардың бір өзі сайдың бұя? Мен үй салам деп түрдім. Боқ жевет! Елді мары бұл жақтан қатшы отса, сен үй салам дейсіңді. Сен да қатшасыңды? Мен әмне құдайдың тұзын ұрдап тұрмын бұ? Бір минутта тұрғым келмейт бұл жерге. Атамын айтқаныш? Атам бұ? Мен аны қарсыға батып, мен ұлтқар деген емес. Анда яқчаны мен шардан ойын ойлы тап қоймақ бұ?
Атам экинчи аларга жолобо дебеди эле. Эй! Карма турчу рулду бул. Жакшылап кармасан? Эй, Салтана! Эй, абайла! Кандай? Улайсың азыр. Жакшыбы? Абайла дейм мен сага. Эмне, инелериме көз артатасың ба? Кел отур, жеткизип койюн. Эки тең инелеримдечи. А бирок аманды байкап көрбөйсүңбү я? Мүнөзү токто, орбасы туттуу. Тамда салып жатат. А керимчи? Өлтүргүзбү? Оял моло шоурак. Уксаң керек, үй бүлөсүн азапка салып койду. Атасы анын карызын төлөп, эптеп соттон алып калдык. Эми акча табайын деп Россияга кетти. Же болбосо өлтүргүз 7 жылга соттолуп кетмек наша менен. Сен ага жолукмак да эмессиң. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Көрүңүз. Ва. Так, так. Эй! Бул майдаларын эмне кылам? Же мына мышыктарга да эстелик тургузасыңбы? Могуну кой. Үй салам. Я, таңдын асы курай. Эстерик болса, өлүп табылат. Жакшыр жазып мен сага арным керек. Бар балдыда кездешүп эч ким билбей. Ошол түнгө кайрадан баргым келет. Жакшыр жазып мен сага арным керек. Сен кайдасың бүгүндө, мен кайдамын? Боз жоргодой таң ашчу жайдак талдым. Биз жоголдук кечи кайрылбайбыз. Сен кайдасың бүгүндө, мен кайдамын? Болдугум. Утап жата бересиңби? Аманга жардам бербейсиңби?
Қамбек сегі ол байлы ба? Болдем тұрышпай. Бензинімді түтпес болды ғой, құдай жалғасын. Неге жақынырақ құтшып көрсіңір болу? Ой, еже, бұл жерде әлі жаман емес. Мен, қарма. Кейне тракторыз бар, қалаған алып келе алауыз да. Сауыз бұл мәзе. Бөлтірігім қандайсыңыз? Бөлтірігім бар, ешілгелі болсын. Бұл тереттей болды. Атан арақша салу етті. Қана? Қана ол, сүреті Чизиде испи? Тағы бұйы таптыңыз ба? Үйрішті түр. Жаш көзімді әлі ала қашып кеткен. Анан жаңыдан көніп барапсам, анысы жүріп қалдығы қиратқансып, төрт айға жетпей. Анан кейін бір дәйір тұрт тоқтоған жоқ төрт айдан ашып. Біріншісі іші аштағанын айта бейдім бе? Ал екіншісі жүріңді көрейін, бетті шүрмейінді. Жаш қатынға қашып кетпеді. Еже, үйге кірбейсің. Ой, жоқ, рахмат, шайыңа, рахмат. Шашы біле жүресі. Ой, қапаланған дәріне. Бұл төрт айым жаң әлі ұштал ұрттай ұл. Жақсы барыңыз. Жақсы барыңыз оғыды. Атам жүдеп кетті тұрға. Байқұш айсаға оқшып. Ай. Атасын дұшынды ойтатып бүген. Мен аға сөйтір тоқып қой. Салғанды ұнтып орғаның ғыры. Бұл жақта мияқтың да суықты. Ася оңарға садақ алпар бергілі. Қараған құтым шыт құдай ол бәлді. Менім не дедім? Ошон сәлі бөрі келіпімді керек бар. Барында түтпейсің бі.
Ок. Бұл кім е? Чымчаға ұқшайды. Әй, женгіл желпі қыздар қоқшоп. Өз күнін жанынан әлі шықпай қалдың дейін. Таня мен жұмышқа. Айдап көресің бі? Жоқ. Кәлем! Жинді дәсі, бұл әмне қылғаның? Сол жасай сұлқан. Жинді дәсі, сөз кетті әлғасын! Өмірәк! Өмірәк! Жады, құрас бар мұ сәнді, ек! Менің өткір шоқтырмайсың бұл? Өрішкәнші. Балтик, балтик, балтик. Куч, куч, куч. Ке. Апам бол болғанда мен бұл өмішке чиреген алмада өрбейт әлім. Ал барын сесі қойып. Ұрғаным жоқ. Қармады.
Ай, ата, жаңы эле кармаган да. Бул кытайдык да бул жерден тартпайт экен. Сен эмне, жакында үйлөнөсүңбү? Ишиң болбосун. Аны карындашымды эле көрөм. Андан калса шаарга кетем да. Не унуттуң бу? Балтек, балтек! Сен де балтек белең. Арыбаңыз ава. Салам алейкум ава. Ана. Кимиңер кимиңер экенин тааныйын. Керим. Аман. Алейкум ассалам. Бул кайда жасанып? Яны эмнемес. Кел андан бак. Кел. Салам алейкум. Алейкум. Сөлдүрүң кайда? Дагы жылышты атсаң бирди көрөсүң. Кечиресиң байкес. Дур. Мен силерди араң таптым. Оңу, мени менен көрөк чогултабыз да. Ушул жерден баштасак болот. Ха-ха-ха.
Тур чына. Эмне болуп тур? Турчу. Эчтеке эмес. Бат эле. Азыр, азыр. Камыш чогултуң келип атпы эле? Чогулту берем. Акырын, акырын. Сүрсөңүз, сүрсөңүз. Каяка? Сүрсөң сен көрсөң. Дагы мен ойлоп таптым я. Эй, болбойсу бул жерге. Чыккыла бекей. Ой, ой. Мен ушундайды кинодон көргөм. Сиз бул жакка кирип, атам менен сүйлөшсөңүз болот. Керим. Сага акыл качан кирет я? Аманды карачы, үй салып атат. Каякта билсен барын ойлоп чыгып эле. Балы болгон сен десе. Качан болсун ушу да? Камырымдан устап калды. Үшүбөйсүз деп яктым. Ким болсо да өлсө болот эле. Плитка жасап баштасакчы. Атам каалагандай. Таш үйлөрдү бизде кимдер салат? Байлар. Байлар. А биздин районда канча бар? Алик байкеби? Муктар абабы? Ана шаардан келген Асан байке. Анчейин деле көп эмес. Ажалга барбы? Баарына тең бирдей келет. Эй! Таштан не күлдүң атат? Колуңуз арып калган го, камыш жылам деп. Ай, деги бүгүн силерге эмне болуп атат я? Иште келе керек жакшылап. Негизи бул атамдын устаканасы. Андай болсо атаңдын Москвада сандалып жүрөт. Анткени баласы атасын уруп тойнобойт. Не дейсиң? Атам сенин карысыңды төлөйүн деп ден соолугунан ачырап жүрөт дейм. Сен болсо жүрөсүң эч ойлонбой. Керим. Керим, токточу. Керим, токточу, суранам сенден. Керим. Кетпей эле койчу, суранам. Мен согушка эмес, шаарга кетип атам го. Болду эми, жетишет. Узатпай эле кой. Кандай акчаны ойноп эле таап кой. Карыздан кутулуп, анан үй салганга таштомдойбуз. Атам мен азаматсың, уулум дейт. Мен сага ишенгенмин дейт. Сен жаман жолго түшүп баратканыңды атаңыз жактырбы? Керим, токточу. Бака айта алдым ошо. Кечирчи, Керим. Болду, жетишет. Үйүңө бар. Байке шаарга ала кетесизби? Кел.
келе ғой, балам. Чай ішіле көз отыр. О. Кеветеңді бұзбай. Алдағы менің жемпірімді шешіп салшы балам. Жымчықтар сайрашпай қалды ғой. Алар ұшып кетті де. Сенің бойға жеткеніңді атынан көргенде жақсы болады ғой. Мен аларды елес боласы білем. Ошол қарғашалы қырсықтан кейін қанша түн ұйықтай алмай жүрдім балам. Тағы жаратқанға тоқ қылам. Алардан ажырасам да сен тірі қалдың балам. Тайны. Тұрғы, сатағыңа бөтейін, қаралдың десе. Әлі ғана. Сен мен тілімден шықпай. Амирді, есті қыз болып өстің ба? Алар, азыр сені көргенде, төбесі көкке жетмекті. Мен ұшын айтып жатпаймын, болам. Мен аңдып жүресің. Барма, сен күн өлісің, ал сен айыңдан кетіп қалды. Тұр чары. Thank you.
Керимден атасына топырағы бөрібай алды ма? Бәй, қайтшы ұшқаны? Сарапа. Стригін көрейін, бұл о. Қаным күй атпаймын, қой қой әй! Ебісін, қотырсын. Ай, қой қой! Деваңыз, сәппа. Мәнелі оғым. Балам атаған айрылды. Мен топырағымды алғым келбей етау. Мен саға жақсы ол ойын деген үмітім. Деген дүйнеден де көрінбей етау. Ама түрілгенде кейін мен састық қолып қалдым ғой.
Эми сен жоксуң. Демек мээримиңдин да кечиримиңдин да кереги жок. Арты қайрыл болсын. Бұл саға. Тақасы менен. Шарғанда екен. Шар-шарда еле. Жүрі қашып кетебіз. Россияға, де башқа жерге. Өк өз еле. Мен саға жақында келім болам. Сөлдір сен алған атау. Анто айтпа аманды. Жүр, өк өз еле. Мен менен кетік жүр. Жүр, башқа ешкімдің керегі жоқ, өк өзіре. Жүр. Бас үйге. Сөлдір сен аяу өле қойса керек. Бол болса, кімдің өле төкөр қатналысы келсін. Сен үйленетті ұқтым. Азаматсың. Ата ауыстан айрылдық, ауа. Мен тракторды оңдап қойдым. Анан. Емі екіден емес, жетіден таш салсақ та отырып қалмайды мұрда адай. Көрсе, мәселе ресорда отырбай бұ. Алмаштырып салым. Емі екіден ташып жүдіп.
Четөөнү бир алып кетебиз да. Мен салтанатым менен кандай экен? Экиден эмес, жетиден балдар. Аны сен карындашыңдай көрөсүң ба? Унутуп калдың ба? Болду эми тамаша. Жүрөк апам чакырып атат. Барбайм. Трактарды долушунча жүктөшүм керек. Майды кур кетирби. Мен азыр. Шарта ишин жүрүшпөй алган жакшы болуп тур. Эмне дейсиң? Кайрадан барыбыз жок болобуз. Апам да кыйналып кетти сага сарсана болуп атып. Бирок мен ага айткан эмесмин. Эмнени айткан эмесмин? Эми балдар айтып беришти шаарда эмне болуп жүргөнүңдү. Бирок мен сени деле күнөөлөбөйм. Ай рахмат. Элдин оозунда элек жок да. Сен жокто эмнен гана сүйлөшкөн жок. Бирок алар мындай эле. Өз күнөөңдү мойнуңа алсаң эле кечиришет. Карысыңа болсо сарсана болбой эле кой. Аны мен мойнума алдым. Сен мени айыптабайм дечи. Менин карызымды мойнуңа алыптырсың. Сүйлөшкөн кызымды куткарыптырсың. Азамат турбайсың. Керим, эмне деп атасың? Сенде энин бар, мен бактылуу экенмин да. Мен сени канчалык жеккөрөрүмдү билсең гана сөлдүр. Мен атым Аман. Аман болбой. Өлүп кет. Кандай ойлосоң да өзүң бил. Мен сени кечирдим. Абайла!
Қырсық деген үшіндай тұрғай ол. Айда жоқ. Барымыздың барар жеріміз жоқ ол. Аңчалық қайғырба балам. Атаң адам құл тақтықты өмір сүрді. Керім, сенсің бі? Инің қайда?
Балам, аман қайда? Ал жоқ. Қандай жоқ? Тапқан жоқсың ба? Жоқ, тапқан жоқпын. Мен аны қайдан іздешті білем. Сен үй, еш жаққа кетпей үйде отырып тұр мақұл ба? Мен аны тезіле тап келем. Yemi artist iken üz dişendiniz bir. İyiyim, işendim, işendim. Siz ukkan arayanı Moskva'dan dardakım. Acerden konsert verip, hoş acerden adam kulmenen tanışıp, dost bol kalgamız giyin. Al kişi mağa göpçardan berdi. Anı oru otattı oğup, balkim jardam gerektir dek benim. Geçirip kaldınız, al adam kaza olup kalgan. Ha. Жақсы кешелі. Иман саламат болсын. Аллах. Жер жайлы болсын. Ой, немене тұрамыз? Келіңіз, чай ішелі. Нан ұш дейіп кетіңіз. Бәлкім үй білесіне жәрдем керектір. Уылына кімілі, қадыр білі? Керім бе? Біздің бөлтірі көз. Ал енесі өкі чүк-чүңдаша кетішкен ұқшайды. Асыр елесілердің астында енесі өкіні Деге, арман іштеген жерге жөнеткім, елдешіп келісісін деп. Умай аларды бат елдештіріп қойды. Умай менің келінім. Байқұсын бұры кер, бірақ жөнекөй. А мен жөнекөй емес, мен. Аты манапия. Бірақ бары мен ома деп тергешет. Тапқан жоқпыз? Айтыңыз шоу ма? Давай, давай. Керме азыр қайықты? Айттым. Жарылған тоғы енесі көк етшісті деп. Ей, жігіт, қайқа! Нан өз дейбейсіз бе? Келіңіз, мен азыр! Ай, жігіт, ай! Нан өз дейбейсіз бе, ұжық дегенде! Түй, ята! Түрт ай емес, түрт минутта тұрбай қалышқан ғо? Артис болуы жерге кел.
Керим. Эсиңе келдің ба, аман? Аман, эсиңе келдің ба, аман? Алып кетейін, балам. Мен сені ойлап тірі тұрасың, аман. Керім. Мен мұны... Емне тұрамыз, апа? Не? Есерек барын саған парал, апа. Аман. Аман. Ақын, ақын, Зоорханага шашыптык эле. Коюп койгулач сураңыз. Шашматам да чыш. Менин жакшы көрөт экенсиң да? Оңор бийек экен да. Жерден куласа аркам ойнаман калчу да эмес. Түртіп үйдің бе? Балам, бұл кішем не дейді я? Жет ашменен қойдың. Балам! Әмелі, мағапыдан құтысы олам. Менің көңір мен ақшамды таластың ару? Қайда қаттың ар? Мен берем. Менден алғыла. Азырынша. Азырынша мұн алып тұрғылашы сұранам сіздерді. Қалғаның келім беріп, әлемдай! Кіші өлтіргіш баласын құтқарғысы бар. Ақи ешала жанда сен балаң да? Балам! Әлемдай! Сен өмді құлып? Ешірес бұра өзіңіз. Тақыр жинге болып балып. Енесің көзінші баласын тоқмақ. Сенде бір қыпында әйел бар. Мен өлтір десем өлтіресің. Тағы мен жел мауыз деп қойшы. Мен бұларға қарағанда тарих істемін. Қарма. Сағамындай болан мен не керек бар. Тара шенісін емін. Сіздерге не керек? Мұныңдан кешсең, кішіңді сақтап қаласың. Мақұлсың ба? Енді ауруханаға жеткізу керек. Мен болсам, алдың арда тұрам. Апамды қоя беріңдер. Жауызы саған сөйлеп өңгіш жоқ. Сіздер адам емессіңдер. Сіздер адам емессіңдер. Таңдат әзірек. Бала ме? Екі өтің менің балдарым. Құқтың бұ?
Артист ишти мага тапшырган. Апа. Апа. Сен кайка? Мен кетишим керек, апа. Мейли садагам. Өлейін дедің бе? Ала кетіңізші. Кел өлтір. Қоқыстанлы болды. Таш өзі құлап кетті. Атаң қаза болғанда сен күнөйлі емессің. Кім біліп тұр ал жерде норып келерін? Іштер кімсіңдер? Іштер кімді керек? Қапаланбашы. Тура қыласын. Кет бұл жерден. Кет бұл жерден. Кет бұл жерден. Жоң шарда шығандарға бар үйір. Сен қылмыш керсің жүрі жөнекі адамсың ба? Мен өлтірген жоқ. Бұл қырсық болды. Қоқыстықтан. Албетті. Сен өлтірген жоқсың. Бірақ сен анын өлімін қаладың да. Күлбі! Кетіп қал бұл жерден. Кетіп қал бұл жерден. Таш өзі құлан. Кетіп қал бұл жерден. Сина өгіле. Кетіп қал бұл жерден. Сина өгіле. Қазан қалан сен күн өлемесің. Кет бұл жерден. Сенде күн өгіле. Сенде күн өгіле. Сенде күн өгіле. Атағының қазан қалан сен күн өлемесің. Кет бұл жерден. Сабер есесін тақтағанға кемесі бар кен? Жоқ. Жоқ босын да алауыз. Ақыретте жетші олар. Анда жанасасын баштай өрелі. Мен бар мы?
Өзі де бұрдар татты. Үйнімдің бір есесі олса менден алғыла. Үйнімдің аласасы олса кештім. Ай, үйнің емес апаң. Жорду. Керім, апаңдан айрылып қалбадық бі? Аман реанимацияда. Қандай чап? Қандай чап ол? Апа! Бұға емі жетті оқшайды. Апа! Апа! Мені кетіргілі! Кетіргілі! Тұр оғын, үйлі ба, қайрат қыл балам. Ел жұрттың бар, сен жалғыз емес жүк балам. Қайрат қылғым, қайрат қыл. Апамның бересесі олса менден алғылы. Жоқ. Аласасы олса кештім. Апамның бересесі олса менден алғылы. Жоқ. Аласасы олса кештім. Апамның бересесі олса менден алғылы. Жоқ. Аласасы олса кештім. Thank you.
Ашхабад кылып үй салам дедим беле. Мына салып койдум. Урушпагылачы. Экөөң тең менин балдарыбыз бар. Кел көйнөң кийесиң. Бал балды душманды жеңгенде койчу. Сен душманың бар беле. Кимди жеңди? Ал өзү өзүнө душман. Керім, сенсің бе? Енің қайда? Ha ha ha.